thank you for inviting me. Yes, of course. When are you having the show normally? What times? Always the random or the summer time? Me? The show? Yeah. Always Thursdays and Fridays. And then he's here from Mondays to Fridays with other hosts. Það er síðdegist áttur í dagurinn sem með hérna á Kiss FM 104.5 í beinni frá Skóta stúdíón og það komin góðu gestur hérna í stúdíóið Davíð Valín og hvað segir? Góðan daginn. Gott að sjá þér, vinur. Takk sem ég liðið. Við ætlum að gera þetta allt saman á íslensku en við einmitt fengum hérna að töluðum mikið hann Hafi í seinustu viku. Segir maður kannski Hafi? Já. Hafi. Hafi. Já. Þetta góð. Hafi. Hafi. Já. Já, þú þarf að beða. Já, ég talaði mikið um hann einmitt í seinustu viku að því þá kýtti Nína á mig sem er lagið Prove It á samt þér og Tom. Já, nákvæmlega. Til að hafa mikið með lagið. Takk. Yfir 200.000 hits á YouTube. Já. Á meðfaldið. Ég er ógæstlega glaður með þetta. Já. Það er gert. Til að hafa mikið, þetta er rosaleg. Já, við erum búin að vinna ógæstlega mikið. Já. Það er þetta að hugsa mikið. Þeir eru svona mörg hits bara. Mm-hmm, já. Ég er búinn að promóta þetta og þegar mikið að spá mig líka. Já, þú varstu mitt, varstu ekki bara að koma heim? Já. Já, hvað varstu þig? Á því daginn, ég kem. Ok. Svo ég var að gera svona party sem við erum að Nína að dala. Akkurat. Á Ístur. Já. Það var auðvitað fljótt. Mikið fólk kem og við vorum að sýna Nína að syngja líka, þú veist. Já. Á live, veist, það var auðvitað fljótt líka með dansaninn og... Já, ég sá mig þá mikið dansa, mikið stuð. Já. Gekkja. Ok, svo ég hafði gaman. Já, ég trúi því. Og svo ég gæti verð bara að vinna það úr. Já. Það er það búin að það svona undirbúa fyrir... Já, já, já. ...að koma núna eftir því. Einmitt. Hvað varstu að bralla þetta út á Spán? Hvað varstu að gera? Hvað, þú veit, ég var bara að promóta mikið. Ég var að vilja að vinna, ég var að vinna í Uberby. Já. 7 ár síðan í Barcelona. Okay. Og ég kem aftur saman að Europi til að byrja smá þarna. Já. Að vera eins og svona vídeo að spila með þeim, þú veist ég. Í útvarpinu? Já, það heitir Stilefenn. Ok. Og já, ég var að vinna það svona sjá síðan, bara við fyrir ég kem til Ísland. Veitu þannig, þú ert bara mjög vanur að tala í útvarpið þarna úti í mækina þar. Já, og saman ég var að gera þetta spangur, skilur. Já, já, geturðu tekið þeirna svona bara kynningu bara svona fyrir okkur eins og þú væri bara DJ og þegar þú fremur hún á spænsku. Geturðu gert það? Já, já. Ok, já. Láttu bara það. Ég byrja. Já. Buenas noches a todo el mundo, estamos aquí en Kiss FM, una noche más con Javi Valiño, Víctor y Raga Hall. Bienvenidos. Það er ekki. Svona, þú ert svona peirandi góður í öllu. Hvort sem að sé að dansa. Þú ert að reyna, þú veist. Já. Sem dætt fyrir það. Já, að sjá sér. Bara það er náttúrulega, þú ert frábær dansari. Takk. Og ertu núna, þú varst alltaf að dansa með Palla? Já. Ertu það að dansa? Já, ég tók bara svona 3 mánuði í frí. Ok. Ég fara til Spánu, vera með vinur, vera með fjölskyldu og svona líka. Já. Máta nýja tónlist og alls svolist. Einmitt. Er mikið af tónlist núna á leiðinni frá þér? Já. Ah, mikið á leiðinni? Já. Mikið á leiðinni. Geðvík. Og ég er búinn að vera líka svona rapa og syngja, þú veist. Já. Þannig það er... Það er ekki að tóna latin tónlist svona urban. Já. Dæmi. Ok, geðvík. Og þú eru þá að pródúsa og syngja á leiðinni með að rapa já. Líka? Já, alla lög sem ég er búinn að gera. Já. Ég er búinn að gera alla svona instrumental nema eina. Þú veist, við erum svona full album næstu í tilbúinn. Já. Og ég er búinn að taka um svona safe video sem eru tilbúinn líka núna. Já. Til að verði að senda það út, skilur við. Og byrjaðu þá plana? Svo ég bara byrjaði núna með eitt single. Já. Ég ætla að hérna leika einhvern veginn að springa í því að maður til þess að gæna. Já. Þetta er að maður til þess að gæna alveg, you know. Ok. En svo eftir, ég er með meira plata, þú veist, þessi er svona meira dembow, meira shiki-shiki sem er að syngja sparkur. Så jag menar att det är såna mera danshåll, jag menar att det är såna mera trapp, jag menar att det är såna melankolikna, så att det är stil som mig finns gammal att höra, du visst. Och bara allt av sömni? Ja, allt det säger mig, jag tog stad och jag började att göra pil, sest och exempel, så jag är på en annan att göra tonis för det här. Ja.
lo que quiere ofrecer. Ya. Ya. Después hoy sale lo que tú debes venir a hacer tema. Era ver a Gambi, ¿sabes? La cara que era, esta te queda haciendo más. Se me está dando un buque. Sí, ahora los la fiel prende, ir. Ya, ni que a mí es una de una, ¿sabes? Ya. Cuando yo es que aquí, ¿sabes? A ver, estudio en el Megafor, o que era flot tonis, ¿sabes? Para Java Gamma, ¿sabes? Y mira, para que era vi, casi todo, si no te estoy haciendo un minuto, la pero no hay persona melody, se me perquieta, dígame, ¿sabes? No sé. Te la han estado dando también bien. Ahora sí, están dando bien y que es una colaboración, se me han vendido. Pero, así, también bien en estudio, ¿sabes? Oye, piedra para escriba, alta, ¿sabes? En su prove, ¿sabes? Y piedra ahí para tal, menina, usa de llama, me la han ganado y la gente, yo ya, tú. Mi fiesta, lo que es la voz, son cuernos, o algo yo. Yo te la probo, o sea, ya, ok. Se le quiere beat, un corte. Ahí te termina, te llevo ahí, pam, pam, pam. Ahí me quedo. Ah, yeah, I took some samples, you know. Yeah. Oye, pero que la daba, o sea, yo soy tajana, como para la vez, o sea, ya me va. Oye, pero de para 5 y Siman, entonces, para atacar otra vez Siman, atacas una melody. Bueno, para su canción. Ya. Wow. O sea, mira esa mano, pues ahí, que es de flor. O, y ahora estamos para poner esta, de Clara, una de pasar un par de cosas. Oye, ¿sabes qué? Pero mataban, entonces. Alkyllä. Me es kun meillä on kerran lasta lähinnyt nuna. Tää ei ryhtä prove it, tää ei häviä liino, niin on täypy. On tuon tari. Niin se tekee rähjä tari pohtimi tunne. Näin kun lahti, että mä olisi pientä aies menetti, siis mä olisi nyt. We're both. Kai se on jäädä. I prove it, että on kissa tämän metron 4,5 häviä liino, niin on täypy. Oon suena tuon tari. Victor Thun, Raikka Holmo, häviä metti i studioon nyt. Aftur tilaamikin me laajia. Tässä on liikaa. Joo, kiinni. Tack. Rakka, tog nog på spåret där i studion. Ja. Ja. Han är satt. Han dansar hans bättre än här i skåren. Men då satt han flott. Tack. Tack. Hur går du kanske med nästa dag i att du kan dansa här? Vad vet du? Hur är det? Hur är det då? Ja. Hur är det? Jag är favorit dansare. Jag är där i alla fall. Ja. Jag är där med grov, sko. Ja, jag är med grov. Han har lärt dans på. Det är bara min vejkling, sko. Hvernig er það á danskólinni? Er það bara, þetta er bara í þessum, bara þægilega ykkur? Ég er bara með mína takta. Já, ok. Já, ég ætla að fyrir þá sem eru ekki búin að sjá myndbandi, ég hvet fólk til þess að checka á því, ég farið á YouTube og því að það er bara nóg að skrifa prove it og þá poppar þau upp í þetta eða hafi velvín og prove it og þið getið sett inn öllu svona en það er nóg að skrifa þá prove it að poppar upp þar það eru þetta líka á Spotify meira á leiðinni ja. Plata á leiðinni, bara alltaf leiðin. Já, eins og þess að tötta. Það er bara að fylgjast með öllu saman bæði á YouTube og Spotify. Já. Gekk, gekk, gekk. Já, þetta er alvöru. Þetta er alvöru einbeiting og mikið passum að þetta staðar. Nei. Það vantar ekki, sko. Það er alveg að dolli þeirna svona latindi. Já, algjörlega. Algjörlega. Ég tek ekki þú að spór með þér. Tek nokkuð salsa spór. Já. Eintilega. Ég er nokkuð að veist það rökka. Já, við þurfum að fara salsa saman. Já, það er ekki. Nú það eru þið salsa, sko. Já, Óliftur er frábær salsa dansari. Já, ég þarf að taka það. Ég þarf að taka einhverju. Já, einhvern tímann, einhvern tímann. Kannski fá mokkur. Promise, eitur eða eitthvað. You promise? Já. Þið lofa, já? Promise. You're saying it alive. Já, ok. It's out there. Við erum alltaf að bæta við nýri tónlist, réttar að sagt, á hverju einasta degi. Þetta lag kom inn í spil. Thank you, man, við fyrir því. And I'm gonna dance with you. Yeah, I'm gonna bring you when I come back in end of September. Yeah. You go to Wednesday, Saturday.